No es un león, no es un puma. Es el gato Maine Coon, el gato que parece jefe de la jungla, pero vive en tu sala, con un tamaño que asusta a tu perro y una cola que podría ser una bufanda. El Maine Coon es el Thor del mundo felino. Grande, peludo, y siempre con cara de yo mando aquí. Caja de cereal, él entra. Cama del dueño, también. Tu computadora, es su trono. Y cuando tú te quejas, él te mira como, ¿estás respirando en mi presencia, humano? El Maine Coon no es travieso, es un agente secreto del caos. Pero lo perdonas porque cuando ronronea, parece que tienes un motor de tractor debajo del sofá. Y aunque tenga pinta de jefe mafioso, es más cariñoso que una abuela con café y pan. Si te adopta, prepárate para amor.